Assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń áziz miymanları, assalawma áleykum, alıstan, jaqınnan kelgen áziz qonaqlar. Mine, búgin quyashlı Qaraqalpaqstan elinde topıraǵı altınnan, tariyxta bes qalanıń biri bolǵan Úlken Shımbay qalamızda Muzappar restoranında úlken toy, úlken quwanısh. Mine, ázizler, elimiz bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulasıp atırǵan bir payıtta, mine, úlken elatlarımızdıń biri, mine, Qaraózektey elatta, Qaraózek awıl puqaralar jıyınında, mine, Narımovlar shańaraǵında, yaǵnıy Samat Múytenlerdiń shańaraǵında bir ájayıp ullı toydıń gúwasımız. Yash úlken aǵamız Quwanıshbay aǵamız hám de Seregúl anamız ulları Berdaq inimizdi úylendirip, Záriypaday iybeli kelin túsirip, elge, xalıqqa as berip, gúmbirletip toy berip hám de, mine, ullarınıń, kelinleriniń baxıt toyların, yaǵnıy keshki jaslar toyların belgilep atqan eken. Sol toyımızǵa qalamızǵa jaylasqan belgili restoranlarımızdıń biri Muzappar restoranına, yaǵnıy Berdaq hám de Záriypanıń keshki jaslar toyına xosh kelipsizler, áziz miymanlar. Xalqımızda bir dana gáp bar: miyman atańday ullı, deydi. Áziz miymanlar, xosh kelipsizler. Stol ústine qoyılǵan shay-suwlarımızdan, nanlarımızdan alıp otırıńızlar. Bársheńizdi búgingi Berdaq hám de Záriypanıń keshki jaslar toyı menen hám de elimizge kirip kiyatırǵan Jańa jıl bayramlarıńız benen shın júregimizden qutlıqlaymız, áziz miymanlar. Qáne, doslar, aǵayinler, orınlarımızdan turamız, shapalaqlardı uramız. Kelinshek keldi, kóz aydın, shadlı dáwran quramız. Bárshemiz orınlarımızdan turıp, húrmet etip, búgingi Narimovlar shańaraǵında boy tiklep atırǵan shańaraq iyeleri, yaǵnıy búgingi toyımızdıń qaharmanları Berdaq hám de Záriypanı Muzappar restoranına mirát etemiz. Marhamat! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız. Raxmet, áziz miymanlar. Álbette, eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar, deymiz. Endi búgingi Berdaq hám de Záriypanı nızamlı túrde nekeden ótkeriw ushın búgingi toyımızdıń basında, mine, PXAJ bóliminen Allambergenova Lola kelip otırıptı, ázizler. Birinshi kelin-kúyewlerimizdi nızamlı nekeden ótkerip alayıq. Sońınan, álbette, ata-analarımızdıń ájayıp tilekleri menen toyımızdı arı qaray jalǵastıramız. Marhamat, Allambergenova Lola, kelińiz, mine, Shımbay PXAJ bóliminen. Kelin-kúyewler, áste-aqırın kelińizler. Berman qarap kelin-kúyewlerimizdi mirát etemiz. Neke júziklerin ákep berińiz. Húrmetli áziz miymanlar, orınlarımızda otırıp tamasha qılamız. Orınlarımızdan turıp ketpeymiz. Búgingi mine Berdaq hám de Záriypanı toyımızdıń, jaslar toyımızdıń basında PXAJ bóliminiń inspektorı Allambergenova Lola nızamlı túrde nekeden ótkizedi. Lola, xosh kelipsizler, qádemlerińizge nur jawsın. Marhamat, mikrofon sizge. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, húrmetli qonaqlar, áziz kelin-kúyew. Minekey, búgin Narimovlar shańaraǵında úlken quwanısh. Yaǵnıy bul shańaraqqa jáne bir pákize, azada shańaraq qosılmaqta. Puqara Narimov Berdaq hám de Saparbaeva Zariypa ózleriniń nekelerin saltanatlı túrde dizimge alıw maqsetinde PXAJ bólimine arza menen múrájat etken. Usı arzaǵa tiykar jaslardıń nekesin saltanatlı túrde dizimge alıwda juwapkershilikli wazıypanı Qaraqalpaqstan Respublikası Ádillik ministrligi maǵan isenim tapsırǵan eken, usı wazıypanı nızam hújjetlerine say túrde alıp barıwǵa ruxsat etkeysizler. Húrmetli Berdaq, Zariypa, minekey, búgin sizlerdiń ómirińizde eń umıtılmas, quwanıshlı kún, yaǵnıy sizler shańaraq atlı ullı jolǵa qádem qoymaqtasız. Sizler bul jolda tek ózlerińizdiń emes, bálki bolashaq perzentlerińizdiń aldında da úlken juwapkershilikli wazıypanı atqarmaqtasız. Sol sebepli sizlerge bir soraw menen múrájat etpekshi edim, húrmetli kelin-kúyew, sizlerdiń neke qurıwǵa bolǵan qálewińiz ıqtıyarıy hám bir-birińizdiń kelisimińizge tiykarlanǵan ba? Awa. Awa. Mine, húrmetli miymanlar, bul eki jas óz ıqtıyarları menen neke qurıp atırǵan eken. Endi usı eki jasqa ózleriniń neke dúzilgenligi haqqında akt jazıwlarına qol qoyıp tastıyıqlawların soraymız. Marhamat, kelin-kúyew. Ózbekstan Respublikası Shańaraq kodeksine tiykarlana otırıp, miymanlardıń qatnasında sizlerdiń nekeńiz nızamlı túrde dizimge alındı. Búginnen baslap sizlerdi bir shańaraq, Narimovlar shańaraǵı dep járiyalaymız. Shańaraq hám kelin-kúyewdiń bir-birine páklik, muhabbat hám isenim negizi bolǵan neke júziklerin taǵıp qoyıwların soraymız. Marhamat, kelin-kúyew. Narimov Berdaq Quwanıshbaevich, 30-yanvar 1992-jıl Qaraózek rayonında tuwılǵan, Saparbaeva Zariypa Kalmurza qızı, 3-may 2000-jıl Qaraózek rayonında tuwılǵan. Sizlerdiń nekelerińiz PXAJ bólimi tárepinen dizimge alındı. Búginnen baslap nızamlı túrde erli-zayıplı boldıńız. Alıp atırǵan neke gúwalıǵıńız qutlı bolsın, respublikamızǵa belgili, úlgili shańaraqlardıń biri bolıp jetisiń, baxıtlı bolıń. Raxmet. Raxmet. Húrmetli áziz miymanlar, mine, PXAJ bóliminen inspektor Allambergenova Lolaǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Húrmetli áziz miymanlar, jáne de bizler usı jerde tap usı waqıtta jáne de mine Berdaq hám de Zariypaǵa júzlenemen. Yaǵnıy mine, búgingi jaslarımız, yaǵnıy Berdaq hám de Zariypa, Berdaq hám de Zariypa, mine, biziń musılmanshılıq deydi, mine, musılmanshılıǵımızdıń da, mine, jolın tutıp, nekeden ótkizgen eken, nekeden ótken eken, solay ma, Berdaq? Berdaq, Mine, nızamlı túrde nekeden ótip atır, sizdi qutlıqlaymız. Mine, musılmanshılıǵımızdıń jolın quwıp, mine, musılmanshılıq qılıp hám nekeden ótken ekensiz, solay ma? Sol nekeden ótken waqtıńızda sol jerde, mine, wáde berilgen eken, yaǵnıy kelinimizge bir sawǵa tapsıraman dep, soǵan qanday sawǵa tapsırmaqshısız? Máhir júzigi. Yaǵnıy, húrmetli áziz miymanlar, neke júziginen bılay jáne de máhir júzigi tapsırıladı. Bir qol shapalaq urıp jibereyik. Marhamat, mine, musılmanshılıǵımızdıń jolı menen máhir júzigi taǵıldı. Qutlı bolsın. Endi, kelin-kúyewler, sizlerdi qutlıqlaymız. Ata-analar, marhamat, bir mańlaylarınan súyip, tuwısqanlarǵa qutlıqlap qoysańız boladı. Kelin-kúyewler, jáne de jańaǵı ornımızǵa barıp turıp alamız, yaqshı ma? Stollardı alıp qoyamız. Toyımızdı jáne de saltanatlı túrde ashıp beriw ushın, mine, ata-analarımızdı, yaǵnıy Quwanıshbay aǵamızdı ákesi, Seregúl anamızdı, jáne de usı shańaraqtıń jas úlkeni Perdaxan apamızdı ortaǵa shaqıramız. Kelin tárepten kelip otırǵan quda-qudaǵaylar, yaǵnıy kelinimiz Záriypanıń ata-anaları Qalmırza aǵamızdı hám de Abadan apamızdı ortaǵa mirát etemiz. Jáne de murındıq atası, yaǵnıy Alla taalanı ortaǵa alıp saylaǵan murındıq ata, murındıq apaları Dosbergen aǵa hám de Naǵıyma apalardı ortaǵa shaqıramız. Raxmet. Al, húrmetli áziz miymanlar, bizler, mine, búgingi toyımızdı, yaǵnıy Berdaq hám de Záriypanıń keshki jaslar toyın jáne de saltanatlı túrde ashıp beriw ushın búgingi jaslarımızdı usınday kamalǵa jetkergen, usınday bir ájayıp zamanda gúmbirletip toy berip, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıp atırǵan ata-analarımızdıń ájayıp tilegi menen toyımızdı baslamaqshımız, áziz miymanlar. Yaǵnıy, Quwanıshbay aǵa, mine, berip atqan toylarıńız oń bolsın, mine, elden, xalıqtan ulıńızǵa, kelinińizge pátiya berip hám de keshki jaslar toyın berip atırsız. Shın júrekten qutlıqlaymız, aǵajan. Bárekella, ákem, ákem degizgen. Jilik bawır jegizgen, aynalayın jan ákemnen, teń qurbıń menen júrgizgen. Anashımdı otırǵızıp janıńa, toy bereyin salıp alaqanıma. Ey, adamlar, shúkirshilik etińler, bul ómirde ákeleriń barına, dep ájayıp tilekti Quwanıshbay aǵamızdan esitemiz. Marhamat, aǵajan. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin mine perzentlerimizdiń quwanıshlı kúninde hámme jıynalıp otırǵan ekensizler. Kelgenlerińizge raxmet. Mine jas shańaraq bolıp atqan perzentlerimizge Qudayım úlken baxıt, uzaq ómir, jumıslarında, islerinde tabıslar tileymiz. Sizlerdiń hám mine aytatuǵın tileklerińiz Qudayım Alla aldında qabıl bolsın. Sizlerdiń hám shańaraǵıńızda jaqsı niyet toylar bola bersin. Raxmet. Raxmet, Quwanıshbay aǵa, berip atqan toylarıńız oń bolsın, perzentlerińiz baxıtlı bolsın. Jáne de mine usı shańaraqta jas úlken apamız, yaǵnıy Perdexan anajan, xosh kelipsizler. Búgin mine shańaraǵıńızdaǵı toylar oń bolsın. Bárshemizdiń anamız, aqıl berer danamız. Kóp kelinlerdiń enesi, qırlardan júredi kemesi, dep mine Perdexan apamız toyımızdı ashıp beredi. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, quda-qudaǵaylar, aǵayin-tuwǵanlar, jaslar. Mine, búgin mına Shımbay elatında Muzappar restoranına jıynalıp otırmız. Bunıń sebepshisi meniń Berdaq balam menen kelinim Záriypanıń baxıt toyı, jaslar toyı. Qudayım, so toyǵa kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. So aǵayin-tuwǵandı, quda-qudaǵaydı, hámme tuwısqanlardı toyǵa jetkersin. Berdaq balam menen Záriypa kelinim, Qudayım qosılǵanları menen qosa qarsın, úbirli-shúbirli bolsın. Mına Mırzaǵa menen Sereniń etegin aqlıqqa toltırsın. So hámme aǵayin-tuwǵandı usınday toyǵa jetkersin. Jaslarımızdı hám toyǵa jetkergey Qudayım, elimiz tınıshlıq bolıp, balalarımız baxıtlı bolıp, toylarımız toylarǵa ulassın. Hámme kórissek, hámme waqıtta toyǵa da kóriseyik. Raxmet, anajan. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Jáne de mine taza tamır, taza quda, yaǵnıy mine kelinimiz Záriypanıń ákesi, ózimizdiń aǵamız mine Qalmırza aǵa, xosh kelipsizler. Quda degen mıń jıllıq deydi, ázizler. Quda degen mıń jıllıq qat basında sanalar. Taq turatın xızmette barlıq kúyew balalar deydi. Mine, Qalmırza aǵa, qudashılıǵıńız mıń jıllıq emes, máńgilik bolsın, aǵajan. Xosh kelipsizler. Ájayıp tileklerińiz benen perzentlerińizdiń baxıt toyın ashıp berińiz. Marhamat. Alla dep mına keshe mına Quwanısh aǵa biz netip atır, mına xalıqtı jıynap, mına qızımız, balamız Qudayım baxıtlı bolsın. Hesh waqıtta jamanshılıq kórinbesin, mına toylar hámmemizge oń bolsın. Mına tileymiz. Mına kiyatırǵan jańa jıllar hám oń bolsın, usı jańa jılda hámmege usınday quwanısh toylarda otıra bereyik hámme de. Mına balalarımız baxıtlı bolsın. Usıǵa hámmege, usıǵan, usı dárejege jetkere bersin hámmeni. Raxmet, aǵajan, xosh kelipsizler, qádemlerińizge nur jawsın. Endigi ájayıp tilekti, Berdaq inimiz benen Zariypa kelinimizdi usınday kamalǵa jetkergen, tún uyqıların tórt bólgen analarımız, Seregúl anamız hám de Abadan apalarımızdan ájayıp toy tileklerin esitemiz. Ana bizdi jetkerdi ǵoy usınday kúnlerge. Ana bolmasa kelme qayda bunday dáwirge. Aq sút bergen jan ana, qádirdanı ul-qızınıń, ómir boyı minnetdar bol aq sút bergen anańa dep, Seregúl anajan, berip atqan toylarıńız oń bolsın. Ájayıp tileklerińiz benen perzentlerińizdiń baxıt toyın ashıp berińiz, marhamat. Assalawma áleykum, búgingi toydıń qatnasıwshıları, húrmetli miymanlar. Búgin, minekey, pútkil xalıq, aǵayin-tuwǵan jıynalıp, bizlerdiń perzentlerimizdiń baxıt toyın, quwanıshlı kúnlerin bólisiwge kelip otırǵan ekensizler. Dayım, perzentlerimizdiń toyları qutlı bolsın, qurıp atqan shańaraqları biyik bolsın, mártebeleri bálent bolsın, dayım dáwletli, perzentli bolsın. Dayım, toylar toylarǵa ulasqay, usınday jaqsı niyet toylar hámmeniń shańaraǵına da nesip etsin. Toylar jáne bir márte oń bolsın. Raxmet, anajan, toylarıńız toylarǵa ulassın deymiz. Jáne de kelinimiz Zariypanı usınday kamalǵa jetkergen, tún uyqıların bólip, besik terbetken, aq juwıp, aq taraǵan anası Abadan apa, toylar qutlı múbárek bolsın, xosh kelipsizler. Jaralǵansań, anajan, meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın, men dep uyqı kórmediń tań atıw ushın, dúnyaǵa keltirgenseń óziń, anajan, dep Abadan anamızdıń ájayıp tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa kelgen áziz miymanlar. Mine, búgin balamız Berdaq hám Zariypanıń ómirindegi eń quwanıshlı kún bolǵan baxıt toyı qutlı bolsın. Qurıp atırǵan shańaraǵı bekkem bolsın. Qudayım, usı toyda aytılǵan barlıq tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın. Qudayım, ózlerinen ónip-ósip úlken shańaraq bolsın. Quda-qudaǵayǵa búgingi toylarıńız qutlı bolsın. Hámmeni usınday jaqsı kúnlerge, toylarǵa jetkersin. Raxmet, anajan, toylarıńız oń bolsın. Jáne de ájayıp tilekti búgingi jaslarımızdıń úshinshi ata-anası, yaǵnıy, mine, Alla taalanı ortaǵa alıp saylaǵan murındıq ata, murındıq apaları Dosbergen, Naǵıyma, toylarıńız qutlı múbárek bolsın, ul-qızıńız ózlerińizge qutlı múbárek bolsın. Kelin-kúyewdiń murındıq ata-anası, kewlinde joq hesh qapası, ata bolıp mudamı mıń bolǵay Dosbergen hám de Naǵıymanıń shaqası, dep murındıq atası Dosbergen aǵamız toyımızdı ashıp beredi, marhamat. Búgin, mine, Narimovlar shańaraǵında bir úlken bir baxıt toyı bar. Sebebi, mine, balamız Berdaqtıń úyleniw toyı. Sol, Qudayım, sol baxıtlı bolıń, Berdaq. Ózińiz benen ónip-ósip, úbirli-shúbirli bolıń. Ne deymiz, sol, endi kelsek bir besik toyıńda jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Baxıtlı bolıń. Mine, búgin jıynalıwımızdıń sebepshisi, sol biziń murındıq balamız hám qızımızdıń baxıt toyı eken. Sol baxıtlı bolıń, ózlerińizden ónip-ósiń. Sol ata-anańızdıń aldında hadal xızmet etip, bárha júzińiz jadırap, oynap-kúlip júre beriń. Baxıt tileymen sizlerge. Raxmet, húrmetli ata-analar, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın, búgingi berip atqan toylarıńız oń bolsın. Endi, húrmetli kelin-kúyewler, ata-analarımız sizlerdiń aldıńızǵa barmaydı, ózlerińiz ata-analarıńızǵa kelip, mańlaylarıńızdan súygizip ketesizler. Marhamat. Kele beriń. Restoranımızdıń jigitleri torttan eki kesip-kesip ákep beremiz. Kelińiz. Gúller, toqtap turıń. Bolsa jaqsı niyet toy awılında, jıynaladı tuwısqanlar bawırımda. Bolsa jaqsı niyet toy awılımda. Ata-analarımızǵa mańlaylarımızdan súygizemiz. Tuwısqanlar bawırıńda. Nesip bolar húrmet-izzet tabıwıńda. Tórde ornıń qaraqalpaq toylarında. Nesip bolar húrmet-izzet tabıwıńda. Tórde ornıń qaraqalpaq toylarında. Jaqsı niyet, jaqsı toy, tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jaqsı niyet, jaqsı toy, tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı Ullı toylar jarasa. Keliń, kúyewler, kelińizler, ortaǵa turıp alıńızlar, ortaǵa. Ata-analarımız benen bir estelik ushın súwretke túsemiz. Ashılǵan waqtınan toyımızdıń estelik bolsın. Hám de búgingi toyımızdı, mine, belgili studiyalarımızdıń biri, elimizde, mine, Universal Cinema studiya jigitleri toyımızdan syomka alıp atırıptı. Qáne, bir estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Berman qaraymız. Zer shapanlar, oramallar jawladı. Ata miyras dástúrlerin Murındıq ata, mıyaqqa shıǵıń. Miyman bolsa qaraqalpaq. Ey, молодец, jańa sulıwlandı. Ata miyras dástúrleriń tabıladı. Miyman bolsa qaraqalpaq toylarına. Jaqsı niyet, jaqsı toy, tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jaqsı niyet, jaqsı toy. Raxmet. Murındıq ata, murındıq apalar, sawǵalarıńızdı tapsırıp alıńız. Usı jerde kelin kúyewlerimiz jáne men alıp ketemen. Sawǵalardı tapsırıp alıńız. Murındıq atasınıń shańaraǵı atınan ájayıp sawǵaları bar eken. Berdaq hám de Záriypanıń azǵantay sawǵaları bar eken, analar. Sol sawǵalardı az bolsa da kóptey kórip alasızlar. Men sizlerdi ne ushın toyxanamızdıń tórine shıǵardım? Bárhama ornıńız tórden bolǵay, analar. Bárekella. Húrmetli áziz miymanlar, búgingi toyımızda bárshe miymanlarımızdıń gúwalıǵı astında hám de búgingi toyımızda sıpatlı syomka alıp atırǵan ortada, mine, Universal studiya jigitleri menen janlı klip. Janlı klip boladı ortada, yaǵnıy búgin Berdaq hám de Záriypa baxıt toylarında analarına, jas úlkenlerine hám de murındıq analarına óz qolları menen gúl usınadı. Marhamat, qol shapalaq urıp, kelin-kúyewlerimizdi shaqıramız. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń. Raxmet. Analarımız aldımızda aman bolsın. Húrmetli analar, Perdexan apa, Seregúl apa, Abadan apa, Naǵıyma apa. Gúllerińiz qutlı bolsın, sawǵalarıńız. Bárhama usı báhár gúllerindey bolıp, ashılıp júre berińizler. Bas iyemen ózińe jánnet, aytsam da az qanshama raxmet. Anajanım, barıńa shúkir, aytsam da az qanshama raxmet. Berdaq, berman óteyik qaytadan. Analar, tura berińizler, tura berińizler. Kelin, ótińiz. Húrmetli áziz miymanlar, búgin mine analarımızǵa gúller tapsırıldı. Men murındıq atasın da qasıma alıp júrippen. Murındıq atası qonaqlarım kelip atır dep atır, jibermey turıppan, ázizler. Ne ushın? Búgin, húrmetli áziz miymanlar, Berdaq hám de Záriypanıń baxıt toyında búgingi jaslarımızdıń murındıq atası Dosbergen aǵamızdıń tuwılǵan kúni eken, ázizler. Qol shapalaq urayıq. Marhamat, Berdaq, sawǵańdı tapsıramız murındıq atasına. Búgin mine baxıt toylarında tuwılǵan kúni menen shın júrekten qutlıqlaymız. Iynine jawıp qoy shapanıńdı. Jasıńızǵa jas qosılsın, murındıq atası Dosbergen aǵa. Qutlı bolsın shapanıńız. Usını ǵarrılıqqa jetkersin, ǵarrılıqqa jetkizsin. Oń bolsın. Raxmet. Analar, sizlerge de gúllerińiz oń bolsın. Báhár gúlindey ashılıp júre berińizler. Sıylı orınlarıńızǵa mirát etemiz sizlerdi. Kelin-kúyewler, ornımızǵa shıǵıp turıp alamız endi. Raxmet. Shapanlar oń bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın, aǵa. Boldı endi, ruxsat, shapan juwamız keyninen. Oń bolsın. Kelin-kúyewler, ornımızǵa shıǵıp turıp alamız. Stolımızǵa shıǵamız hám de ortaǵa kelińiz, Berdaq. Sizden, ózińizden soraymız. Berdaq, endi mına shampan vinosı ashılıw kerek, lentalar kesiliw kerek. Soǵan endi joralarıńnan bir jigit shaqırayıq, ózińiz. Kimdi shaqırayıq? Tórebay jorası, ortaǵa kelemiz. Shampan vinosın ashıp, ryumkalarǵa quyıp beresiz. Lenta gazetanıń qızları, kelińiz mıyaqqa. Shampanskiydi berman, tómenge tústiremiz, Tórebay, tómenge túseyik. Ay, bul adam bolmaydı. Bul adam bolmaydı-aw. Qız, qız. Boldı, hey, boldı. Tórebay, pojarnıyda islemeyseń be? Salamat bolsınlar. Mınaw atıwı jaman ǵoy. Keliń, qızlar. Jas tilek qabıl deydi ǵoy. Keliń, ay qudaylar. Ay, molodec. Keliń, oy, molodцы, kel. Qızlarımız benen tanısıp alamız. Atıń kim o seniń? Gúlbahar. Gúlbahar. Seniń atıń kim o? Sayatxan. Sayatxan. Gúlbahar, taqmaǵıńdı ayt. Men baraman, baraman, qolǵa qayshı alaman, ájaǵam menen kisemniń baxıt toyın ashaman. Molodec, Gúlbahar. Sayatxan, marhamat. День сегодня непростой, он особенный такой. Стали вы семьей единой, вы теперь неразделенный. Молодцы, спасибо, молодец. Jaqsı taqmaqlar boldı. Olay bolsa, muzıka boladı, oynap baramız, yaqshı ma? Kettik, marhamat. Oynap barıń, qol uslasıp, kettik. Qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazalım, qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazalım. Aynalayın, janım qızım, qılıqları erke qızım, erkelegen jarasadı saǵan. Jawdıraǵan kózińnen seniń, papa degen sózińnen seniń erkelegen janım qızım. Qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazalım, qızım, meniń ayday. Húrmetli áziz miymanlar, usınıń menen búgingi keshki jaslar toyın ashıq dep járiyalaymız. Toy bárshege qutlı múbárek bolsın. Marhamat, náwbetti Arzıw Ermanovqa beremiz, ázizler. Toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Ishq otına júrek jansa da, aqshamları uyqı awsa da, bul mazalı sezim muhabbat kewilińe oylar salsa da, kewil qusın yoshlı sayratıp, shiyrin oylar júrek jaynatıp, qúdiretli sezim muhabbat xat jazdırar sózler saylatıp. O, muhabbat bunsha shiyrin, ashıqlıqqa qanbas miyrimiń. Shiyrin, shiyrin sezimleriń júregimde bárhá meniń. O, muhabbat bunsha shiyrin, ashıqlıqqa qanbas miyrimiń. Shiyrin, shiyrin sezimleriń júregimde bárhá meniń. Toylar múbárek bolsın, qosılǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Jora-joldaslarınıń oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Qálbiń asla tabalmay orın, izlep názik júrektiń jolın. Ármanlarǵa tolı muhabbat, geyde jetip jetpeydi qolıń. Qıyal menen ótse kúniń, sóz tabalmay qaladı tiliń. Sınaǵına kónseń muhabbat, usınadı shıraylı gúliń. Qáne, jora-joldaslar, qurbı-qurdaslar, marhamat, quda-qudaǵaylarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, qáne. Hop! Jáne de bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Jáne de bir ájayıp qosıqlar boladı. Marhamat, bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine. Quda-qudaǵaylarımızdı, kelgen bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Kelgen quda-qudaǵaylarımız. Jaslarımızdıń murındıq ata-anası, murındıq atası, murındıq anası toylar menen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Hey, yaşamız! Hey, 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 hey! Janım maǵan darasıń, qurıp sezim qalasın, teńep edim ózińe kózlerimniń qarasın. Bolmas eken qádirlim sezimime talasıń, emleytin sen dep júrsem júregimniń jarasın. Ayagóz, qayda barasıń? Ayagózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıldım. Ayagózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıldım. Ardaqtaytın Alashım. jarasın, ayamaytın baǵasın, úy bolayıq ekewmiz baǵındırǵan darasın. Ata-anamız jol qılsın eki awıldıń arasın, kelin bolar dep júrsem, maqtan eter anashım. Ayagóz, qayda barasań? Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dálizińdey laǵıldım. Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dálizińdey laǵıldım. Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dálizińdey laǵıldım. Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dálizińdey laǵıldım. Dálizińdey laǵıldım. Baxıtlı jaslarımızdıń murındıq ata-anası toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Zariypa kelinimizdiń ata-anası, quda aǵalarımız, qudaǵay apalarımızdıń húrmetine ushamız. Yamasa-aw, máńgidi-aw, biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, kelin. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o-ow. Tátti gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas átteń-ay, o-ow. Shashıńda biygudi, chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o-ow. Tátti gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas átteń-ay, o-ow. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o-ow. Tátti gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas átteń-ay, o-ow. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo, rock it out, rockin' out. If you know what we talking about, burn it up and burn down the house, house, house. Hey, yo, turn it up and gon' turn it down. Here we go, we gon' shake the ground, 'cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us. They looking at us. They looking at us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Тербел, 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 ey, тербел, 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 ey. Ey, бері кел, тербел, қимылдат белді. Don't tell me anything, жай ғана биле, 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 биле. Көзімде қап-қара очки, көзімде қап-қара, негрмін почти. Don't touch me, nigga, don't, don't, don't touch me, nigga. Клуб, танцполды өртеп барам, атқылап вулканнан лава, лава. Keshemizdiń áziz miymanları, Berdaqtıń armyanskiy jora-joldasları toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń bárshe áskerde xızmette bolǵan jora-joldasları, armyanskiy jigitleri toyıńız benen qutlıqlaydı. Hey, yosh! Run Babylon. Run Babylon. Run Babylon. Run Babylon. More fire, 'cause we fi burn Babylon. More fire, feel dem one by one. More fire, 'cause dem can't live long. 'Cause Babylon a man, dem a diss Rasta man. More fire, come we fi burn dem ass. More fire, 'cause a dem a know the boss. More fire, come we fi burn dem rass. Anti dem, make dem eat all grass. Berdaqtıń armyanskiy jora-joldasları toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. He! Raxmet, húrmetli áziz miymanlar. Oynaǵan ayaq-qollarıńız halımasın, talımasın, bárshe sıylı orınlarımızǵa otırıp alamız. Záriypanıń aǵaları, jeńgeleri, ájapaları, jezdeleri, Záriypanıń sińli-inileri, Záriypanıń dayıları, bóleleri, bárshe kelin tárepten kelgen miymanlar ortaǵa bir bolıp shıǵamız, jup tilek aytamız, sawǵalardı tapsırıp qoyamız. Qalǵan tileklerdiń bárshesin kelgen aǵayinler, jora-joldaslar, kollektivler, gruppalaslar, klasslaslar, qalǵan tilektiń bári orınlıqlarımızda otırǵan payıtta bolıp ótedi. Kelińiz, quda bala. Ay, молодец. Raxmet, maestro. Al, qudaǵaylar, quda balalar, xosh kelipsizler, qádemlerińizge nur jawsın, qudashılıǵıńız máńgilik bolsın. Bir jup tilek aytamız, sawǵalar tapsırıp qoyamız, qalǵan tilekler orınlıqlarımızda bolıp óte beredi, yaqshı ma? Xosh kelipsizler, marhamat, baslaymız. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayin-tuwısqanlar. Mine, búgin toydıń sebepshisi bolǵan kúyew balam Berdaq, qarındasım Záriypa búgin ómirinde bir bolatın baxıt toy keshesine kelip otqan ekenbiz. Sol, Berdaq, Záriypa, baxıtlı bol. Baxıt tileymen sizlerge. Bir-eki tilek ayta qoyayın. Bir-eki tilek, ha. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen miymanlar. Búgingi toy, baxıt toy qutlı bolsın. Kúyew balam Berdaq, sińlim Záriypa, baxıt toyıńız qutlı bolsın. Kúyew balamız Berdaq, jiyenimiz Záriypa, búgingi baxıt toyıńız qutlı bolsın. Ózińizdiń ónip-ósiń, xızmetińiz buyırsın eki jaqqa. Eń baxıtlı semyalardıń biri bolıp jetilsin. Berdaq, biykeshim menen baxıtlı bolıń. Sol baxıt tileymen sizlerge. Raxmet. Qalǵan miymanlar usı tileklerge qosılamız. Sońınan otırǵan jerlerińizge operatorlar barıp, jáne de tilek alıp shıǵadı. Sol mikrofonnan da tileklerińizdi aytsańız boladı. Olay bolsa, mine, quda-qudaǵaylarımızdıń, qudashalarımızdıń tayarlap kelgen sawǵa-salamları ájayıp muzıkalar astında qabıl alamız. Marhamat, qımbat bahalı sawǵaları jáne de altın saqıynaları. Marhamat! Quda-qudaǵaylar, qudashalar, quda balalardıń tayarlap kelgen sawǵaları. Sawǵalarıńızdı tapsırıp, estelik ushın súwretke túsip, srazı orınlarımızǵa mirát etemiz. Quda-qudaǵaylar sebebi as-awqatlarımız tartıldı aldılarımızǵa. Sawǵa-salamlarımızdı tapsırıp bolsaq, bir estelik ushın súwretke túsip alayıq. Quda-qudaǵaylar, общий bir súwretke. Miymanlar, as-awqatlardan, taǵamlardan alıńızlar, stol ústine qoyılǵan mazalı suwlardan hám de ashshı suwlardan alıp otırıńızlar. Toy bárshege oń bolsın deymiz. Al, bizler viktorina oyın menen toyımızdı arı qaray jalǵastıramız, miymanlar. Búgingi toyımızda, Berdaq hám de Záriypanıń toyında viktorina oyınları menen toyımızdı miymanlarımız taǵamlarımızdan, shay-suwlarımızdan iship otırǵan bir payıtında viktorina oyınları menen dawam ettiremiz. Qız-kelinsheklerden ortaǵa segiz qız ortaǵa shıǵamız óz qálewi menen. Quda-qudaǵaylar tárepten, Záriypanıń dosları, gruppalas tárepten hám de Berdaqtıń aǵayinleri, qońsı-qobaları, aǵayinler, dayı, bóle, jiyenlerden qız-kelinshekler shıǵamız ortaǵa. Segiz qız kerek. Qız-kelinshekler, jeńgeleri bolsa da boladı. Mine, eki qızımız tayın. Kelińiz. Mına qız hám esap pa? Oynay ma? Salamat bolsınlar. Bar, bir jerge barıp otır, a, Quday. Atıń kim o? Kim tárepten keldińiz? Záriypanıń dayı ájapasıman, atım Marziya. Záriypanıń dayı ájapasıman, atım Marziya. Marziya, Záriypa tárepten? Záriypa tárepten keldim, ájapasıman, Násiyba. Atım Násiyba. Záriypanıń gruppalası Maqpal. Молодец, gruppalası. Gruppanıń qızı Sárbinaz. Sárbinaz, gruppa. Gruppanıń qızı Diana. Diana. Berdaqtıń qarındası Qumaray. Qumaray. Berdaqtıń qurdası 91 Jadıra. 91 Jadıra. Loginiń 91 me dep qoyshı. Atıń? Juldız, 91 qurdası. Молодец, 91ler qurdasları, Juldız. Xosh kelipsizler, qızlar. Viktorinanıń shárti mınanday, qızlar. Didjeylarımız tárepten eń jaqsı, eń xit qosıqlar qoyıladı. Ortada segiz qız oynaymız. Armanlaw tur, a, Quday, sen. Eń jaqsı oynaǵan, obrazǵa kirip oynaǵan qızǵa óz aldına sawǵa beriledi, túsinip alıń. Endi oyınnıń túri kóp, bilesiz ǵoy, qızlar. Dińkirlese, birewler shappatlap tura beredi, birewler xor dep tura beredi, sóytip oynadıq deydi. Ol oyınday emes. Арабский qoyıla ma, турецкий qoyıla ma, qazaqsha qoyıla ma, ózbekshe, qaraqalpaqsha obrazǵa kirip oynaymız ortada. Sosın muzıka stop dep baqıraman, muzıka toqtap qaladı. Mına jerge stolshik ákep qoyamız ózlerimiz, jeti stolshik. Restorannıń ishinen tabılatuǵın bir nárseniń atın aytaman. Sonı alıp kelip, stolshikke otırasız. Yaqshı ma? Eń birinshi orındı alǵan qızǵa qımbat bahalı sawǵa bar. Túsinikli ǵoy, qızlar, iya? Olay bolsa, keliń, qızlar. Restorannıń jigitleri, maǵan jaqınnan járdem berip jiberiń, ya? Fotograf jigitler, maǵan járdem berip jiberiń, jeti stolshikten. Ortada segiz qız. Keliń, segiz qız, ortaǵa shıǵamız, keliń. Keliń, qızlar. Al, didjeylerimiz tárepinen eń xit, eń zor muzıkalar qoyılıp turadı. Olay bolsa, basladıq, qızlar, oyındı. Marhamat! Al! Hey! Белые розы terbetken biyabannıń, Jatıwın-aw súygen ol gúller qıyal ánin. Hey! Hey! Al meniń súygen Qáne, qáne, qáne! Qızıl rawshan. Gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Oppa! Janımdı meniń jawlaǵan. Balalarǵa, ay, qayaqqa, qayaqqa? Oyaqqa shıǵıń. Balalarǵa bar baqsha, bizlerge kerek 1000 somlıq aqsha. 1000 somlıq. 1000 somlıq aqsha. 1000 somlıq bolıw kerek. Otır, 1000 som ákelseń, otır. Молодец. Ay, молодец. Kim edi? Atıń kim edi? Násiyba. Násiyba. Sál qaldı ǵoy, bermen kel, Násiyba. Utıp ketiwińe sál qaldı. Podarkalardı jaqınlatıp jibershi. Mına qaptalındaǵı, kolonka bet qaptalındaǵı. Bos ketpe, yaqshı ma? Mına shańaraqtan hesh kim nede bólinip ketpegen, Allaǵa shúkir, bir úlken shańaraq. Shańaraqtan bos ketpeńiz, bir ájayıp sawǵa berip jibereyin mına qarındasımızǵa. Bir degende shıǵıp qaldı ǵo. Awa. Quda qálese, mına sizge estelik ushın ájayıp sawǵa búgingi toydan, yaqshı ma? Marhamat, sırtında mınaǵan qara. Kelin-kúyewlerdiń súwreti bar. Kórdińiz ǵo? Молодец, qutlı bolsın. Qáne, tekserip kóreyik, 1000 somlıq, 1000 somlıq, 1000 somlıq, 1000 somlıq, 1000 somlıq, 1000 somlıq, 1000 somlıq. Durıs. Keshe bir qız 1000 teńge ákelgen ǵo, oyınnan shıǵarıp jiberdik. Al, kettik. Muzıka, keyingi muzıka. Hop! Al, qızlar! Hey! Hey! Qáne, qáne, qáne! Hop! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Qáne, qáne, qáne! Hop! Qızlar! Qoyannıń orısshası заяц, bizlerge kerek bir мужеский qayıs. Remen, мужеский qayıs. Otır. Мужеский qayıs. All right, all right, ladies and gentlemen, welcome to Mr. Zeno's Crazy Saxophone. Oy, mına qızlar mıń menen juwıradı ǵoy, ya. Oy, astagfirullah, bala. Kel. Kel. Aw, молодец, ay. Mına ókshesi menen, mına topili menen juwırıp júripti ǵoy mına qızlar. Raxmet, kóz tiymesin, ay. Radar bolǵanda bárińiz túsip qalatın edińiz ǵoy, jańa ne? Ay, salamat bolsın. Mına qızǵa da bir sawǵa bereyin, bos ketpesin. Awa, sonsha shıǵıp edi ortaǵa birinshilerden bolıp. Mine, sizge de ájayıp sawǵa. Sırtında kelin-kúyewlerdiń súwreti bar, yaqshı ma? Qutlı bolsın. Al, qızlar, qayısların qaytıp beriń. Hámmeńizde bar eken, boldı. Молодец. Qayısların qaytıp berip, ortaǵa jıynalamız jáne. Ortaǵa jıynalamız. Keliń. Hay, yaqshı, qoy, uyat boladı ǵoy. Kel, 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 qızlar. Молодец. Jıynaldıq pa? Oy, bir qız joq ǵo. Hey, молодец. Kettik, al, DJ muzıka, keyingi. Hop! Qızlar! Hey! Hoppa! Hey! Hoppa! Qáne, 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 hey! Asa oppa, nari, nari, ney. Súyip qaldım, qarındasım, ey. Hey! Jigitler seni sóz qılsa, hey! Qızǵanam sen dep, qarındasım. Hop! Asa oppa, nari, Stop! Bukva S. S-dan keletuǵın zat. Ne bolsa da. S-dan keletuǵın zat. S. Otır. S. S. Ay, молодец. Otır, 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 otır. Mına qız ayaq kiyimin sheship oynap atırıp edi. Sen ne ákiyatırıp ediń? Stakan. Qolıńda saǵat bar edi ǵo. Qulaǵıńda da sırǵa bar edi ǵo. Ne qılıp júrseń ana jaqta deymen da. Hám stolchikten ayırılıp qaldıń. Yaqshı. Quda qálese, endigide chempion bolasań. Sál qalıwǵa sál qaldı, biraq. Salamat bolsınlar. O qızǵa da bir sawǵa bereyik. Молодец. Ájayıp sawǵa, mine, qutlı bolsın. Bos ketpeńiz, yaqshı ma? Qızlar, qáne, ne ákeldiń? Stakan. Qulaǵıńda sırǵa bar edi ǵo. Moynıńda cepochka bar eken ǵo. Suw. Suw. Sırǵa. Sırǵa, durıs. Bárin alıp keldim, salfetka menen qosıp. Молодец, ey. Raxmet. Orınlarına qoyıń. Kettik, keyingi shárt. Orınlarına qoyıń. Молодец. Qızlar jaqsı qatnasıp atırıptı, aktiv. Al, kettik, al. Hey! Qáne, qáne! Каждый делает своё. Музыкальный парадокс. Hoppa! Собака, кот, кокос. Не торопится никто. Ты красавчик, я патша. Qáne, qáne, yoshamız! Тёлка, туса, пацаны. Время, деньги, помидоры. Тусят дети, прокуроры. Видно номер дорогой. Дяди знают, пролетают. Мимо таты проезжают. Опа! Бит её пинает. Тихо, тихо, qaleysań. Yaqshımısań, barmısań? Дом, работа, колесо. Казино видел в кино. Stop! Bir, eki, úsh degende ústimizge мужеский kóylek kiyip kelemiz. Мужеский kóylek ústimizge kiyip kelemiz. Kostyum bolmaydı, kóylek bolıw kerek, kóylek. Мужеский kóylek. Turma, háreket et. Shesh, juwır. Yaq, bolmaydı, kóylek. Kóylek. Jadıra, kóylek. Tez. Kiy, ústińe kiy. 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 Kiymeseńiz esap emes. Mınaw ne qılıp júr? Bir qız qayda? Qayaqta bir qız? Jańa jaqsı oynap atqan bir qız bar edi ǵo. Qayaqta? Mıyaqta kóylek kóbeyip qaldı ǵo, ne qılıp júrseń o jaqta? Mınalar qálegen razmer bolmaytın sheship taslap, razmeri bolatın kiyip atır ǵo. Молодец. Kim edi atıń? Diana. Diana, Quda qálese, sál qaldı chempion. Usı otırıp turıń, yaqshı ma? Kóylegin sheshpeń. Otırıp turıń, salamat bolsınlar. Diana da bos ketpesin, Dianaǵa da bir ájayıp sawǵa bereyik. Sawǵalardı kitte ózgerteyik endi. Diana, sizge de bir ájayıp sawǵa, qımbat bahalı, mine, qutlı bolsın. Fotograflar keleyik ortaǵa, studiyamızdıń i restoranımızdıń fotografları, kelińizler. Kóylekleriń jaqsılap sup-sulıw qılıp otırıń, bir súwretke túsirip qoysın. Keliń. Kel, fotograf. Jaqsılap túsirip, toyxanaǵa shıǵarıp ber, yaqshı ma? Berdaqtıń ózi aladı, úlken qılıp shıǵarıp ber. O, ózlerimiz alamız deydi ǵoy. Ayt, ayttım ǵoy, sawda bolǵan joq dey beredi. Nasıbay shaqsha. Juwır, sen ne qılıp otırsań? Nasıbay shaqsha. Juwır. Sál qalıwǵa sál qaldı ǵoy. Oy, молодец. Mınaw ózi otırıp alǵan bir stolshikke ne, jáne birewge stolshik alıp otır dep ne? Bol, bol dep avtobusta otqanday tap. Молодец-ay, raxmet. Mına qızǵa da bir sawǵa bereyik, salamat bolsınlar. Usı jerge shekem jetip kelgeniniń ózi. Jańa qız qayaqta? Kel. Bir estelik ushın sawǵa sizge, qutlı bolsın, yaqshı ma? Raxmet. Endigi toyda chempion kim, ha qız? Mına ha qız, mına oramalı bar qız. Ay qız, ay. Atı kim edi? Márziya, bermen ke. Tayıp baratsań ǵoy sawǵanı alıp. Kel. Mına kameraǵa qarap, jaslardı bir qutlıqlap qoy, mına kameraǵa qarap. Mine, búgin kúyew balam Berdaq penen sińlim Zariypanıń ómirinde eń bir quwanıshlı kúni baxıt toyı bolıp atır eken. Baxıt toyı ózlerine qutlı múbárek bolsın. Mine, búgin ata-enesi el-xalıqtı jıynap, aǵayin-tuwǵandı jıynap, toyın berip atır eken. Toyları ózlerine oń bolsın. Búgin, mine, yalla toyına kelip otırǵan ekenbiz, endigi Alla toyına jıynalǵaymız. Alla qosa-qosa ul-qız bergey. Oń bolsın jáne baxıtlı bolıńlar. Hámmeńizge raxmet. Keyin qızlarǵa áwmet tileymen. Raxmet. Neme, oyın haqqında pikirlerińiz qalay, oyın haqqında? Oyın zor boldı. Haqıyqatlıq bar. Qol shapalaq! Молодец. Raxmet, saw bol. Al, úsh qız turıń. Kettik. Shaqshaların qaytıp beriń. Al, polufinal. Ortada eki stolshik, úsh qız qaldı. Al, keliń, kettik, DJ muzıka. Eki, úsh degende oń ayaǵımızǵa мужеский tufli kiyip kelemiz. Oń ayaqqa. Oń ayaq. Oń ayaqqa kiyip kelemiz. Oń ayaq. Juwır. Ay, молодец. Kel. Kel, kel. Raxmet. Keldiń ǵoy sonda da. Ekinshi paketti áperip jiberińshi, ekinshi paket, jigitler. Ájayıp sawǵalar bar ishinde mına qızlarımızǵa arnayı. Oy, молодец-ay mına qızǵa. Keldi, usı jerge shekem jetip keldi. Sizge mine ájayıp qımbat bahalı sawǵa. Qutlı bolsın. Raxmet. Salamat bolıńız. Ornıńızǵa. Al, qızlar, tufliların qaytıp beriń. Oń ayaq qoy, a? Awa, boldı, qaytıp beriń tufliların. Penal! Ortada eki qız qaldı, aǵayinler. Al, eki qızǵa áwmet, kettik, DJ muzıka. Shımkenttiń qızları. Hey! Zıń, zıń, zıń. Hoppa! Zıń, zıń, zıń. Zıń, zıń, zıń. Qızlar! Zıń, zıń, zıń. Hey! Hey! Zıń, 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 zıń. Al Mika bolsa вообще. Dıń, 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 dıń. Dıń, dıń, dıń. Dıń, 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 dıń. Dıń da da. Dıń, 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 dıń. Kózleri onıń dáw, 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 dáw. Dáw, dáw, dáw. Dáw, da, da, dáw, da, da, dáw. Dáw, da, dáw. Dáw, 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 dáw. Hey! Shıǵıp qalsam kóshege men, qızlar. Qızlarǵa tolıp kóshe deyin, shıraylı Shımkent, Shım-Shım qala. Qızları zıńday zıń-zıń dara, kózleri dáwdi táshtik pás. Stop! Bir, eki, úsh degende shimishkiniń qabıǵın tawıp kelemiz. Shimishkiniń qabıǵı balalardıń qaltalarınan shıǵadı, juǵır. Qızlardıń somkalarınan shıǵadı. Shimishkiniń qabıǵı. Otır! Otır! Way, ekewi de tawıp keldi. Sen qayaqtan tawdıń? Mına qız ne, onsha juǵırmaydı eken de, balalarǵa deydi. Balalar tawıp beredi. Molodec-ay. Klasslaslar ma? Molodec. Mına qarındasımızǵa da raxmet. O, paketi menen tawıp kelgen shimishkini qarasa. Molodec. Eki qızımız hám búgingi toyımızda chempion. Eki qızǵa da ájayıp sawǵalarımız bar. Mine, qımbat bahalı. Mine, qarındasım, sizge qutlı bolsın búgingi, mine, toydan. Jáne de chempion qızımızǵa ájayıp sawǵa. Paketimnen beremen, az, yaqshı ma? Paket hám kerek, salıp ketiw. Ashıp bereyin, mine, sizge de qımbat bahalı sawǵa hám birinshi orındı alǵanıń ushın paketi. Qutlı bolsın. Raxmet, qızlar, áwmet ekewińizge de. Mına, ne, bul arman tart. Raxmet, sıylı orınlarıńızǵa mirát etemiz. Qol shapalaq eki qızımızǵa. Endi jáne de bir sawǵalarımız qaldı, azǵantay, olardı da oynap taslayıq. Hámme otırıń endi. Hámme otırıń. Mına kishkentay balalar, qızlar, ortadaǵı aynanaylar, otırıń. Hámme qollarıńızǵa telefonlarıńızdı alıń, aǵayinler. Prostoy bolsa da, sensor bolsa da, ayfon bolsa da, qollarıńızǵa telefonlarıńızdı uslap otırıń, hámme. Toyxanadaǵı hámme telefonlarıńız qollarıńızǵa uslap otırıń. Blokta bolsa blogın ashıń. Blokların ashıń. Bir, eki, úsh degende kúyew bala Berdaqqa birinshi qońıraw kimnen barsa, sol utadı. Berdaq, toydan kimnen birinshi qońıraw baradı? Telefonıńızdı operatorlarǵa tutıp turamız. Qasıńda emes pe telefon? Óshik deydi mıyaqtan birinshi bolıp. Berdaqtıń telefonı ma? Oy, kelinniń telefonı sirá qasında emes. Papa, mama bar ma? Ya? Yaqshı, onda ekinshi oyınǵa ótemiz. Berdaqtıń telefonı qasında bolmaǵanı ushın ekinshi oyın, ekinshi soraw. Soraw-juwap. Men soraw aytaman, logikalıq soraw. Soǵan kimde-kim juwap beretin bolsa, anıq tawsa, ornında otırıp, qolın kóterip, "Mama!" dep baqıradı, men soǵan barıp, ya bolmasa sonı muzıka menen bermen qarap shaqıraman. Kettik, soraw, tıńlaymız. Soraw. Bir traktorshınıń inisi bar. Biraq inisiniń ajaǵası joq. Soraw ketti. Traktorshı kim o? Ájapası, ájapası. O, astagfirullah, mine, qasımda turǵan eken. Atıń kim o? Sharapat. Kim? Sharapat. Sharapat deydi. Durıs, traktorshı ájapası edi. Sharapatqa ájayıp sawǵa. Molodec, birinshi tawǵanı ushın Sharapat inimizge. Sharapat, qutlıqlaymız, mine, toyxanamızdan sizge sawǵa, yaqshı ma? Ekinshi soraw ketti. Al, tayarlan, dıqqat. Jáne bir sawǵamız bar. Háyel adamnıń eń jaqsı súysinip jeytuǵın nársesi. Ketti soraw. Kel. Juǵır, kel, kel, kel. Háyel adamnıń eń jaqsı kórip jeytuǵın zatı. Kúyewiniń miyi. Molodec. Kúyewiniń miyi. Durıs. Kel, sizge de sawǵa ǵoy, qutlı bolsın, molodec. Al, endi aqshalay sawǵa. 100 000 som aqshalay priz. Endi 100 000 som aqshalay priz. Mına qatarda otırǵan miymanlardıń bári ortaǵa shıǵıp oynaymız. Mına qatarda otırǵan miymanlardıń bári ortaǵa shıǵıp oynaymız. Sonıń ishinen eń jaqsı oynaǵan, máselen, 200 adam oynap atqan bolsa, eń jaqsı oynaǵan bir adamǵa 100 000 som aqshalay priz beriledi. Bir adamǵa tek. Sonıń ushın hámme jaqsı oynawǵa háreket eteyik. Ol aqshanı qashan alamız? Toydıń disketi shıqqannan keyin Berdaq penen Záriypa úyinde otırıp kóredi. Sóytip, eń jaqsı oynaǵan adamǵa úyine aparıp beredi. Qol shapalaq! Muzıka alıp qoyǵan miymanlardıń muzıkaları jańlaydı. Dáwran, marhamat. Berdaqjannıń ájaǵası Ǵayrat aǵası toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń aǵası Ǵayrat toyıńız benen qutlıqlaydı. Hey! Hop! Berdaqtıń bárshe aǵalarınıń húrmetine aǵası Ǵayrat toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylar ulassın. Jaslar baxıtlı bolsın. Пытаюсь мыслями запутать. Не говори мне о любви, которой нету в твоём сердце. И не зови меня своим, ты перешла мои границы. А горький вкус твоей любви меня убил, и теперь без сил. А ты, змея, пустила яд, любовный яд. Да я так рад, что всё прошло, а может быть, и не было и ничего. Прощай, прощай и никогда меня, прошу, не вспоминай. А горький вкус твоей любви меня убил, и теперь без сил. А ты, змея, пустила яд, любовный яд. Да я так рад, что всё прошло, а может быть, и не было и ничего. Прощай, прощай и никогда меня, прошу, не вспоминай. Зачем нужна твоя любовь, когда слова твои пустые? Зачем же нужно столько лгать? Я понял всё теперь отныне. Ты уходи, ты уходи, мне не нужна такая дура. И за слова мои прости, ведь такова твоя натура. А горький вкус твоей любви меня убил, и теперь без сил. А ты, змея, пустила яд, любовный яд. Да я так рад, что всё прошло, а может быть, и не было и ничего. Прощай, прощай и никогда меня, прошу, не вспоминай. А горький вкус твоей любви меня убил, и теперь без сил. А ты, змея, пустила яд, любовный яд. Да я так рад, что всё прошло, а может быть, и не было и ничего. Прощай, прощай и никогда меня, прошу, не вспоминай. Keshemizdiń áziz miymanları, Quwanısh aǵamızdıń bárshe qońsılarınıń húrmetine. Qońsı aǵalarımız, apalarımız toylarıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Quwanısh aǵamızdıń bárshe qońsılarınıń húrmetine, qońsı aǵalarımız, Turdıgúl apamız, Fatima apamız, bárshe qońsı apalarımız toyıńız benen qutlıqlaydı. Ásem Rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qanarday bolǵan kóz jasıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Zariypa menen Bayramnıń baxıt toyına kelip otırǵan ekenbiz. Sol baxıtlı bolsın, ózlerine ósip ónsin, alıstan kórgende bir shańaraq bolsın. Solardıń jaqsı kúnlerin, quwanıshın kóriw hámmege nesip etsin. Usı barlıq waqıtta sonıń quwanıshlı kúnlerinde, jaqsı kúnlerinde xızmet qılıp, eki jaqqa qatnas teńdey buyırıp, qatnasıńız máńgi bolsın, baxıtlı bolıńlar. Berdaq, Zariyp, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Assalawma áleykum. Usı Berdaq, Zariypa, usı qurıp atqan shańaraǵıńız bekkem bolsın, baxıtlı bolıń dayım. Túbińiz bir, shaǵası mıń bola bersin. Baxıt tileymen. Keshemizdiń áziz miymanları, Berdaqtıń bajası Alik toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń bajası Alik toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın. Berdaq, Zariypa, sol baxıtlı bol. Ómirińde bir márte bolatın baxıt toyıńa jıynap otırǵan ekenbiz, sol baxıt tileymen, jora. Baxıtlı bolsań, baja, bári. Berdaq, Zari, ómirińizde bir márte bolatuǵın baxıt toy eken. Hámme tilekler aytılıp atırıptı, mine, solarǵa qosılıp qalamız. Baxıtlı bolıń, Zari. Keshimizdiń baxıt toyları oń bolsın, baxıtlı bolsın. Mine, Berdaq jora, baxıtlı bol. Sol toylar toylarǵa ulassın. Hámiyshe usı seniń jaqsı kúnlerińde xızmet etiw bizlerge nesip etsin. Baxıtlı bol, Berdaq. Aldımızda oynap kúlip júre ber. Mına búgin ájaǵamız Quwanıshbay jeńgemizdiń balasınıń úylengen toyına kelip atırmız. Jaslar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Úbirli-shúbirli bolsın, endigi jılı Qudayım besik toyına barıp otırǵaymız ájaǵamnıń úyine. Tilek, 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 tilek. Al, minekey, Berdaq joramız, qurdasıńız. Kelip qalǵan ekenbiz toyına. Ne deymiz, eki jas baxıtlı bolsın. Berdaq, baxıtlı bol, jora. Ata-anań aldında oynap kúlip júre bergey. Ekewińiz de teńdey. Jaqsı, boladı. Berdaq jora, qurdasımız benen baxıtlı bol. Qaraózekte eń baxıtlı shańaraqlardıń biri bolǵaysań. Baxıt tileymen, ózlerińizden ónip ósiń. Tursınbay toyımız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń jan jorası Tursınbay. Berdaq jora, qurdasıń menen baxıtlı bol. Berdaqtıń qarındası Ata-anaǵa hadal xızmet istep, sol jumısıńda tabıslar tileymen. Baxıt tileymen. Baxtıń óshpesin, jora. Zariypa dostım, baxıtlı bol, baxıt tileymen Berdaq penen. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Eń baxıtlı shańaraqlardıń biri bolǵaysız. Zariypa, janım, toyıń oń bolsın, ómirlik joldasıń menen baxıtlı bolǵaysań. Endi de besik toylarǵa keliw nesip etsin. Háy, búgin hámmemizge assalawma áleykum. Toy júdá qızıq bolıp atır, raxmet. Berdaq, Zariypa, baxıtlı bolıń. Endigi jaǵınan besik toyǵa kelemiz. Hámmege raxmet. Tilek, tilek. Tilek, tilek. Dosımız Berdaq, Zariypa, baxıtlı bolıń. Sizlerge dúnyadaǵı eń jaqsı tilekler tileymen. Общий 91-diń atınan. Berdaq, qurdasımız benen baxıtlı bol, ózińnen ón, ós, jaqsı kúnlerińniń gúwası bolıp júre bereyik. Bárimizge juǵıslı bolsın, baxıtlı bol. Berdaq, Zariypa, baxıtlı bolıń. Baxıt tileymen sizlerge. Bárshe psixolog jora-joldasları toyımız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń bárshe psixolog jora-joldasları, qurbı-qurdasları toyımız benen qutlıqlaydı. Mine, búgin ájaǵam menen kishim mına balasınıń baxıt toyın berip atırǵan eken. Balaları baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Bárqulla quwanıshta sherik bolǵaymız, aǵayinler aman bolǵay. Toy oń bolsın! Jaslarıńız baxıtlı bolsın, Qudayım altı ata-anasınıń aldında miyrimli bolsın, miyrimli kelin bolsın, Qudayım qaynaǵa menen sheshem solardıń qızıqların kóriw nesip ete bersin, ónip ósken ózleriniń toyları oń bolsın. Mına toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, toy toyǵa ulassın. Eki jası baxıtlı bolsın, densawlıqları mıqım bolsın, ata-anasına hadal xızmet qılsın. Toylar hámmege oń bolsın. 13-mektep. Búgin Berdaq jora, toylarıń oń bolsın, dayım baxıtlı bolǵaysań. Endi kelsek besik toylarıńa tórt kóz túwel kele bereyik, jora. Oń bolsın, baxıtlı bol. Mine búgin Berdaq, Zariypa, baxıt toyıńız qutlı bolsın, densawlıǵıńız bekkem bolsın, úlken shańaraq bolıń, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Berdaq, Zariypa baxıtlı bolsın. Toylar toylarǵa ulasa bersin al. Baxıt tileymen. Quwanısh aǵamızdıń bajaları, Nurlıbay aǵamız, Gúlmiyra apamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Quwanısh aǵamızdıń bajaları, Nurlıbay aǵamız, Gúlmiyra apamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Hey, ushamız! Seniń sulıwlıǵıńnıń kóshirmesi. Al sen originalsıń, saǵan xalıq inansın, saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Al sen originalsıń, taza, tábiyǵıy nárseń, saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Bul ómirde men ushın bir óziń bar. Eki kózim basqanı bayqamaydı. Qaytalanbas jibektey mineziń bar. Qalǵanları sonıńdı qaytalaydı. Al sen originalsıń, saǵan xalıq inansın, saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Al sen originalsıń, taza, tábiyǵıy nárseń, saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Keshemizdiń áziz miymanları, Berdaqtıń armyanskiy jora-joldaslarınıń húrmetine. Berdaqtıń armyanskiy jora-joldaslarınıń húrmetine. Keshemizdiń áziz miymanları, 13-mektep kollektiv, bárshe ustaz aǵalarımız, apalarımız. Berdaqtıń bárshe inileri toyıńız benen qutlıqlaydı. Sultanbek toyıńız benen qutlıqlaydı. Ho! Berdaqtıń inisi Sultanbek toyıńız benen qutlıqlaydı. Mine, baxıtlı jaslarımız Berdaq hám de Zariypa kelinimizdiń baxıt toy keshesinde búgin miymanda Qaraqalpaqstan estrada juldızı, jarqın juldızımız Maqsetjan Polatov, marhamat, toyda miymanda. Raxmet, áwelem bar, assalawma áleykum. Toylar toylarǵa ulasa bersin deymiz. Toyxanamızda qosıqlarımızdı Berdaqjannıń Nókistegi ájaǵası Qayrat dostımız húrmetlerine qosıqlarımızdı inam etemiz. Qayrat dostımız ózi bar bolsa, marhamat, ortamızǵa shaqıramız. Bárshe miymanlarımız, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Ájaǵası Qayrat hám de jeńgesi Nargizanıń húrmetlerine boladı, marhamat. Toylar toylarǵa ulasa bersin deymiz. Hoppa! Múmkin bolsa oylama meni, eske alsa jáne jılatar júregimniń qayǵılı demi. Sen sebepli gúller quwradı-ay, júregimniń qayǵılı demi. Sen sebepli gúller quwradı-ay, sen sebepli gúller quwradı-ay, sen sebepli gúller quwradı-ay, sen sebepli gúller quwradı-ay, sen sebepli gúller quwradı-ay. Satılmaydı áziz muhabbat, qansha aylar etse de inam, óz súygeni etse de taqat. Aytshı, meniń ne eken gúnam? Óz súygeniń etse de taqat. Aytshı, meniń ne eken gúnam? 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 Men isenip júrgen qız ediń, bul sózlerge isenbe, sulıw. Ashıqlıqtıń kewli keń eken, jol bilmeseń sapar shekpeńiz. Ashıqlıqtıń kewli keń eken, jol bilmeseń sapar shekpeńiz. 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 Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz oynap atırǵan bárshe miymanlarımız húrmetlerine. Berdaqtıń klası Gúlayım dostısı toyıńız benen qutlıqlaydı. Ájapası Baxtıgúl Malika toyıńız benen qutlıqlaydı, ázizler. Marhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Qaraqalpaqsha qara jorǵa. Ájaǵası Qayrat Nargizanıń húrmetlerine boladı. Ey, oshamız qáne. Ey, hoppa! Aǵayin-tuwǵanlar, doslar, yaranlar, qádemlerine nur jawǵan miymanlar. Hár bir shańaraq quwanıshqa tolsın, Jaratqannıń ózi bizge yar bolsın. Oyna, oyna, shalqıp oyna ortada, qalma, qalma, qalıp qoyma arqada. Kóz aldıńa keltir qara jorǵanı, ayaq-qoldı qıymıldatsań bolǵanı. Berdaqtıń armeyskiy dostıńız menen. Quwanıshlar quwanıshqa ulassın, júreginde otı barlar oynasın. Kewli ashıq adam qalmas ármanda, qara jorǵaday shabadı ortada. Oyna, oyna, shalqıp oyna ortada, qalma, qalma, qalıp qoyma arqada. Kóz aldıńa keltir qara jorǵanı, ayaq-qoldı qıymıldatsań bolǵanı. Berdaqtıń armeyskiylerine ushamız, ey! Ey! Ájaǵası Qayrat Nargiza húrmetine. Hoppa! Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Raxmet. Berdaqtıń jorası Allayar toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Berdaqtıń jorası Allayar toyıńız benen qutlıqlaydı. Ahey, ushamız qáne. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip iymeley. Aslıńnı bayan áyle, etme yolıńda hálek. Qaydan keldiń yanıma, bergil ózińnen derek. Bánt áylediń nazıńa, qıynınan shıqtı júrek. Kimni sewer yarısan, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Xosh xirat áylediń, ey, táshne qılıp qanıma. Ya kissem kórgizip, ey, azap berip janıma. Ya múriwbetik salıp, ǵam áyle ahwalıma. Gárdar tawıs máyde qádem basıp yanıma. Kimni sewer yarısan, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Berdaqtıń jorası Erpolat jorası toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń jorası Erpolat toyıńız benen qutlıqlaydı. Hey, yosh! Seniń jan jarańdı emdey me, jar bolıwdı qalamaysań mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayım kelmey me? Ey, úzbeydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdemen, sen dep kóńil ayama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırman aydan Berdaqtıń kásiplesi Kamalatdin toyıńız benen qutlıqlaydı. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Berdaqtıń kásiplesi Kamalatdin hám Bahram toyıńız benen qutlıqlaydı. Aldında kúnası bar adamday júrmen áli kóńilińdi taba almay. Bolmasam da sen izlegen bay adam, bolǵanım jetpeydi me saǵan bay? Ay, izleydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdemen, sen de kóńil aydama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırmannan aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım Berdaqtıń jorası Erpolat toyıńız benen qutlıqlaydı. Ahey, yosh! Izleydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdemen, sen de kóńil aydama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırman aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Men awılda turǵım keledi ózińmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Aydana! Berdaqtıń bólesi Baqbergen toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń bólesi Baqbergen toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Berdaqtıń bólesi Baqbergen toyıńız benen qutlıqlaydı. Sorawlar boyınsha Dagestanskaya lezginka. Ey, yosh! Shap, shap, shap! Rasa! Ey, shap! Keshemizdiń super kelinshegi Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları toyıńız benen qutlıqlaydı. Gruppalas qızları toyıńız benen qutlıqlaydı, yosh qáne. Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları. Yosh! Hey, hey! Pray for death, yeah, they pray for mine. I'm wasting my time, I just want rewind. I ain't changing up, I just wanna try. I wanna do it right, get a grip on life. Several days I ain't feel the same, yeah. Several days I ain't go insane, yeah. Several days I just got this change, yeah, yeah. Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları, yoshamız qáne. Ho! Sho! Pray for death, yeah, they pray for mine. I'm wasting my time, I just want rewind. I ain't changing up, I just wanna try. I wanna do it right, get a grip on life. Several days I ain't feel the same. Berdaqtıń ájesi Baxtıgúl ájemiz hám de ajapası Malika toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń ájesi Baxtıgúl ájemizdiń húrmetine. Sharshama, tek sharshama. Ajapası Malika ajapası toyıńız benen qutlıqlaydı. Hey, yosh! Rasa! Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama. Biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay, sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanıshta kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Baxıtlı jaslarımızdıń murındıq atası Dosbergen aǵamızdı, Quwanısh aǵamızdıń bashası Nurlıbay aǵamız tuwılǵan kúnleri menen qutlıqlaydı hám de Muzaffar restoranımızdıń administraciyası, Muzaffar restoranımızdıń jámááti murındıq atası Dosbergen aǵamızdı tuwılǵan kúnleri menen qutlıqlaydı. Jasıńızǵa jas qosılsın. Sońında jıl men ay qalar, aq tilek penen basıńa baxıt baylanar. Qushaq tolıp gúlge, jaqındarmen birge, hár jıl sayın ay toylanar. Qızıq zawıq sayran, kóńil shad máz-meyram, merekege bul kún aynalar. Búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń, zor densawlıq tileymen, baxıtlı ómir súrgin, janıńda bolsın deymen, ashar kóńil sırıń, jan serigim. Búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń, aman bolsın ata-anań, tatıw etken ǵumır, hár kúnine Jaratqan tóksin shuwaq nurın, oynap kúlgin. Tolqın tasıp, quwanısh kernep tur janım. Arasında dos-jarıń, tuwıs-tuwǵanıń. Án men jırı biyi, jılı sóz ben sıyı, kirgizer sánin dumanıń. Esińnen ketpeytin, hesh nárse jetpeytin, eń baxıtlı kún tuwǵan kún. Búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń, zor densawlıq tileymen, baxıtlı ómir súrgin, janıńda bolsın deymen, ashar kóńil sırıń, jan serigim. Búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń, aman bolsın ata-anań, tatıw etken ǵumır, hár kúnińe Jaratqan tóksin shuwaq nurın, oynap kúlgin. Berdaqtıń bólesi Tashkentten Alisher toyıńız benen qutlıqlaydı. Qalmurza quda aǵamızdıń jora-joldasları, qurbı-qurdasları toyıńız benen qutlıqlaydı. Qalmurza quda aǵamızdıń jora-joldasları, qurbı-qurdasları toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń bólesi Tashkentten Alisher toyıńız benen qutlıqlaydı. Qayda sol tátti gezler-ay, hay-ay-ay, hay-ya. Talamnan tawsılmaytın sıya. Jáne de dayısı Zakira ákshemizdiń atlarınan, Ańsat Zakiranıń atlarınan dayısı. Hey! Yop! 95-ten ótkender, 96 jetini baslarınan keshkender, 98 Xomurzaq quda aǵamızdıń jora-joldasları, qurbı-qurdaslarınıń húrmetine. Berdaqtıń bólesi Tashkentten Alisher toyıńız benen qutlıqlaydı. Ahey, yosh! Berdaqtıń otırıspaqlas jorası Islam toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń jorası Aybek Kolya toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń otırıspaqlas jorası Islam. Berdaqtıń jorası Aybek Kolya toyıńız benen qutlıqlaydı. Hey, yoshamız. Berdaqtıń bárshe jora-joldasları, yoshamız. Easy, easy, tamam, tamam. Vor der Tür stehen 100.000 Mann. Bitch, es gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen, die Kunden mich an. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schreit es 100 Gramm. Nur Sekunden, tamam, tamam. DJ Hakan Keleş Live. Rock, rock your body. Durch die Stadt im Ferrari mit Kappes und Barbies, so 'ne 80er-Party. Red nicht von Gramm. Der Beat geht babam, babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam, tamam. Berdaqtıń otırıspaqlas jorası Islam. Berdaqtıń jorası Aybek Kolya toyıńız benen qutlıqlaydı. Easy, easy, tamam, tamam. Egal wo ich hingehe, ich werd erkannt. Frag mal warum, weil ich bin bekannt. Nobu Malibu, wer kann, der kann. Easy, easy, tamam, tamam. Pronto, pronto, avanti lan. Komm mir nicht mit falan filan. Eine Faust, ein Koffer, Zidane. No Sekunden, tamam, tamam. DJ Yasin Beyaz. Rock, rock your body. Fahr mit Hassan und Ali auf Schnaps und Bacardi zu 'ner 80er-Party. Red nicht von Gramm. Der Beat geht babam, babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam, tamam. Berdaqtıń bárshe armeyskiy jora-joldaslarınıń húrmetine. Berdaqtıń áskerdegi, xızmettegi jora-joldaslarınıń húrmetine yoshamız. Berdaqtıń bárshe armeyskiy jora-joldasları, yoshamız. Burn Babylon. More fire, so we burn Babylon. More fire, feel them one by one. More fire, 'cause dem can't live long. 'Cause Babylon a man, dem a diss Rasta man. More fire, come make we burn dem ass. More fire, 'cause a dem a know the boss. More fire, come make we burn dem rass. And guide dem, make dem eat all grass. Pop that thing, she gon' pop that. Berdaqtıń bárshe armeyskiy jora-joldaslarınıń húrmetine yoshamız, mine. Zariypa kelinimizdiń dostısı Ramuza toyıńız benen qutlıqlaydı. Sorawlar boyınsha qazaqsha lambada. Ramuza dostısı toyıńız benen qutlıqlaydı. Ahey! Sen áwen álem sharlaǵan, biylep tańdana, mıń boralǵan birge barǵala. Biyle lambada, tizile barǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada, boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Eh, sol lambada, jan talıp eń ırǵaǵıń menen. Biylep jandana, shadlanıp eń sıńarıń menen. Biyle lambada, tizile barǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada, boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Este lambada, jıl ótse de qanshama arada, keshlerge gúwa gezlesetin ákem anama. Biyle lambada, tizile barǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada, boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Biyle, biyle, biyle lambada, biyle. 91-lerdiń húrmetine marhamat. 91-ler toyıńız benen qutlıqlaydı. Gúlayım Puqarbaydıń húrmetine. Gúlayım Puqarbay toyıńız benen qutlıqlaydı. Ahey, ushamız. 91-ler ushamız. Ho! Qara qız, toqtap al, sózimdi jatqap al, súyemen ózińdi, júrekke saqlap al, boldı. Hay, boldı. Qalalıq sımbattım, aynaldım qımbattım, súyemen ózińdi, júrekte ot jaqtıń, janım. Appaq kóylek, appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin ништяк. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ay, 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 appaq kóylek, appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin ништяк. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Boyı uzın 1,80, nazlanıp kelerkem, qıpsha bel, náp-názik, aynaldım gúl kórkem, janım. Hay, janım. Erekshe kúlgeniń, sendey qız kórmedim. Nelikten, aytshı, sen sózime senbediń, janım? Appaq kóylek, appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin ништяк. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ay, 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 appaq kóylek, appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin ништяк. Boyjetken ádemi Hámme kúledi, keledi, kúledi. Zariypa kelinimizdiń dostısı Ramuza toyıńız benen qutlıqlaydı. Zariypa kelinimizdiń dostısı Ramuza toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Zariypa kelinimizdiń dostısı Ramuza toyıńız benen qutlıqlaydı. Ákesi Tayırdı, молодец, красавчик, biy menen ayırdım. Shirkin, mınaw quwanısh toyımnıń qutlıqlawǵa kelip turǵan túri. Aq gónek kiygen, kók gónek kiygen qurbılarım da bar. Baq dáwlet degen, Nur dáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Alaǵayın, bitti, saw bolıńlar. I'm a rasta, gangsta, given to me party, even pasta. I'm rasta, the people give me money. I'm a rasta, gangsta, given to me party, even pasta. I'm rasta, the people, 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 people. Tamada, dalada eshkim júrgen joq pa? Pardon, oficiant, tez esikti qulta. Ayıppul tólep jatar jaǵdayım joq. Ándi aytayın, toyshıl kiyim joq pa? Aq gónek kiygen, kók gónek kiygen qurbılarım da bar. Baq dáwlet degen, Nur dáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Alaǵayın, bitti, saw bolıńlar. Salamat bolıńlar, oynaǵan ayaq-qollarıń salımasın, talımasın, bárshe orınlarımızda otırıp alayıq, aǵayinler. Endi ortada bir kishkentay balamız, yaǵnıy Berdaq inimizdiń inisi, Miyribek inimiz be? Kel berman, ortaǵa kel. Kel, oynaytuǵın. Ortada bir ájaǵasınıń toyında ózi bir ájayıp qosıqqa oynap beredi. Miyribek pe edi atıń? Nurbek. Kim? Nurbek. Nurbek? Молодец, xosh kelipseń, Nurbek. Neshege shıqtıń? 6. Mektepke barmadıń ba ele? Quda qálese. Óziń oynap bereseń be? Tayarlıq bar ǵoy, ya? Quda qálese. Olay bolsa, húrmetli áziz miymanlar, Berdaq, ornımızda otırıp alamız. Mına Nurbek balamız búgin ájaǵasınıń kishesiniń toyında мощный bir muzıkaǵa bir ózi ayaq oyın atqarıp beredi. Ol muzıkamız tayın ba, muzıkantlar? Muzıkamız tayın bolsa, marhamat, biz tayınbız. Ortada Nurbek inimiz tayın, aǵayinler. Al, kettik. Áwmet! Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir meilleur. Otırıp turayıq, otırıp turayıq, otırıp turayıq. Mına bir bala oynap atır, otırıp turayıq. Allez, allez, allez. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Orınlarıńızda turıp oynap turıń. Personne ne peut m'en dissuader. Nurbek, oynay ber. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner. Tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Hey! Hop, Nurbek! Hop! Ha! Allez, allez, allez. Hey! Qattı, qattı oyna, Nurbek. Ha! Miroir, qu'as-tu fait de ma tête ? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez. Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y a plus personne pour en parler. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour récupérer ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Avant que mon ego s'impose, j'ai fini de te regarder. ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Hey! Yoppa! Ale, ale, ale. Hey! Yop! Ale, ale, ale. Hey! Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Yoppa! Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Raxmet! Qol shapalaq Nurbek inimizge. Молодец. Olay bolsa, kelin-kúyewler aldıǵa shıǵayıq. Kelin-kúyew valisti ortada boladı, ázizler. Qol shapalaq kelin-kúyewlerimizge, ázizler. Kelin-kúyewler qol uslasıp ortaǵa shıǵamız. Kelińiz. Ortada kelin-kúyew valisti boladı. Kelińiz. Gruppalas qızlar ma sizler? Toqtap tur, usı jerde qızlardan bir sorayıq. Gúldi qaqshıytuǵın, gúldi alamız dep turǵan, niyetlep turǵan qızlar bar ma? Oy, молодец, keliń, gúldi laqtırıp alayıq, onday bolsa. Ortaǵa keliń, studiyamızdıń jigitleri syomka alıp turadı. Kelin, bılay aylanamız, artqa qaraymız. Gúl laqtırıw máresimi, yaǵnıy, awa, qızlar, tayın turamız. Qarap alma, óytip, oy, молодец. Al, Zariypa, bir, eki, eki yarım, úsh. Hoppa, молодец. Birinshi qol kótergen qarındasımız, mine. Baxıtlı, taxtlı bolǵaysız, qarındasım. Olay bolsa, kelin-kúyewler, kettik ortaǵa. Kelin-kúyew valisine túsemiz. Mine, toyxanamızdıń, restoranımızdıń jigitleri kelin-kúyew valisine tayarlıq kórip atırıptı hám de, mine, Холодный fontan jigitleri ortada tayın. Olay bolsa, kelin-kúyew valisti. Boldıq pa, tayınbız ba? Kettik. Jaslarımızǵa bir ómirlik baxıt tileymiz. Muzappar restoranı administraciyası. Búgin baxıt toyım, doslar, yaranlar, aq lipasqa oralǵan yarım, qarańlar. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. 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 Ómirlik joldasımsań, baxıtlıman. Bir ómir sırlasımsań, baxıtlıman. Búgin baxıtlı toyım, súygen yarım qasımda. Orınlandı arzıwım, altın tajım basımda. Tajım eteyin sizge, basım jerge tiygenshe. Kelgen miyman doslarǵa qolım meniń kóksimde. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. Búgin men baxıtlıman. Búgin Baxıtlı jaslarımız Berdaq hám de Zariypa kelinimizge bir ómirlik baxıt tileymiz Muzaffar restoranı jámááti atınan. Hám de bárshe áziz miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları yosh alamız. Ya maqaw, ya masaw, máńgi edi-aw biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, kelin. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bal ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o. Tátti gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas átteń-ay, o. Shashıńda biygudi, jiguli, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bal ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o. Tátti gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas átteń-ay, o. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bal ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, o. Tátti gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas átteń-ay, o. Keshemizdiń bárshe áziz miymanları, 91ler Usnaddin toyıńız benen qutlıqlaydı. 91ler Usnaddin toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń jorası. Bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine Usnaddin toyıńız benen qutlıqlaydı. Xorazm.net taqdim etadi. Kórisek hár ayda, ya bolmasa toyda, esleymiz jas waqıtlardı, birgelesip qayta. Bizlerden uzaqta, Rossiya, Qazaqta, saw bolsın júrgen doslar, alısta, ıraqta. Kórisek hár ayda, ya bolmasa toyda, esleymiz jas waqıtlardı, birgelesip qayta. Bizlerden uzaqta, Rossiya, Qazaqta, saw bolsın júrgen doslar, alısta, ıraqta. Meniń joralarım bar, joralarım bar. Hár yanımda, bir yanımda joralarım bar. Toylarımda yanda, hár dayım, hár anda. Yaqshı-yaman kúnde joralarım bar. Meniń joralarım bar, joralarım bar. Hár Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Dosbergen aǵamız, baxıtlı jaslarımızdıń murındıq atası Dosbergen aǵamızdı Qaraózek kollektivi tuwǵan kúnleri menen qutlıqlaydı. С днём рождения! Dosbergen aǵamız tuwǵan kúnleri menen qutlıqlaymız. Aq tilek penen basıńa baxıt. Baxıtlı jaslarımızdıń murındıq atası Dosbergen aǵamızdı Qaraózek kollektivi tuwǵan kúnleri menen qutlıqlaydı. Jasıńızǵa jas qosılsın. Ómirińiz uzaq bolsın. Hey, yashańız! Sayran, kóńil shad, máz-meyram, merekege búgin aynalar. Búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń. Zor densawlıq tileymen, baxıtlı ómir súrgin. Janıńda bolsın deymen, ashar kóńil sırım, jan serigim. Oh, búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń. Aman bolsın ata-anań, tartıw etken ǵumır. Hár kúnine Jaratqan tóksin shuwaq nurın, oynap kúlgin. Oh. Tolqın tasıp, quwanısh kernep tur janım. Arasında dos-jarıń, tuwıs-tuwǵanıń. Án men jırı, biyi, jılı sóz ben sıyı kirgizer sánin, dumanın. Esińnen ketpeytin, hesh nárse jetpeytin, eń baxıtlı kún tuwǵan kún. Búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń. Zor densawlıq tileymen, baxıtlı ómir súrgin. Janıńda bolsın deymen, ashar kóńil sırıń, jan serigim. Ah, búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń. Aman bolsın ata-ana, tartıw etken ǵumır. Hár kúnine Jaratqan tóksin shuwaq nurın, oynap kúlgin. Berdaqtıń qarındası Tumaris qarındas toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń bárshe qarındaslarınıń húrmetine Jaslar bar зарубежный qosıqlarımızdı etemiz. Berdaqtıń qarındası Tumaris qarındası toyıńız benen qutlıqlaydı. Oy, yashańız, jaslar! Berdaqtıń qarındası Tumaris qarındas toyıńız benen qutlıqlaydı. Oy, yashańız! Berdaqtıń bárshe qarındasları, inileriniń húrmetine yashańız, tuwǵan-tuwısqanları yashańız. Tumaris qarındası toyıńız benen qutlıqlaydı. Quwan baybatshanıń húrmetine. Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları, gruppalas qızları toyıńız benen qutlıqlaydı. Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas doslarınıń húrmetine. Hay, yashańız! Ho! Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları, gruppalas qızları toyıńız benen qutlıqlaydı. Hay, ushamız! Ho! Shıq, shıq, shıq! Zariypa kelinimizdiń bárshe gruppalas dosları, gruppalas qızları toyıńız benen qutlıqlaydı. Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent, kóshedegi shara-bara bári jeter, bizdi shet et deydi, как будто shet el deydi. Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent, kóshedegi shara-bara bári jeter, bizdi shet et deydi, как будто shet el deydi. Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent, kóshedegi shara-bara bári jeter, bizdi shet et deydi, как будто shet, как будто shet, как будто shet el deydi. Коттедж Ленгерде, шишка блендерде, Кисті қоста келіңдер немедленно. Қыздар көп, немерено. Қалтада көп тиын, бірақ жағдай very good. Походка смелый, нехуй делать, күндіз-түні ерігу. Ей, бері қара, бұл қап-қара Шымкент, көшедегі шара-бара бәрі жетеді, бізді шет ет дейді, как будто шет ел дейді. Ей, бері қара, бұл қап-қара Шымкент, көшедегі шара-бара бәрі жетеді, бізді шет ет дейді, как будто шет ел дейді. Ей, бері қара, бұл қап-қара Шымкент, көшедегі шара-бара бәрі жетеді, бізді шет ет дейді, как будто шет ел дейді. Ей, бері қара, бұл қап-қара Шымкент, көшедегі шара-бара бәрі жетеді, бізді шет ет дейді, как будто шет ел дейді. Berdaqtıń bárshe tuwǵan-tuwısqanları toyıńız benen qutlıqlaydı. Qarındası Tumaris toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń bárshe qarındasları, inileriniń húrmetine ushamız. Qarındası Tumaris toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń jorası. Berdaqtıń jorası Aydar, qurdası Aygúl toyıńız benen qutlıqlaydı. Toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Berdaqtıń jorası Aydar, Aygúl toyıńız benen qutlıqlaydı. Berdaqtıń jorası Aydar. Qarındası Tumaris qarındası toyıńız benen qutlıqlaydı. Bárshe Berdaqtıń qarındaslarınıń húrmetine. Berdaqtıń qarındası Tumaris toyıńız benen qutlıqlaydı. qurdası Juldız toyıńız benen qutlaydı. Berdaqtıń jorası Esengeldi Juldız toyıńız benen qutlaydı. Ey, jaslarımız. Toydıń aqırında da saz-sáwbetler menen aq otaw tórlerine shıǵarıp salamız. Qol shapalaqlar menen baxıtlı jaslarımızǵa Muzaffar restoranı jámááti atınan, administraciyası atınan bir ómirlik baxıt tileymiz. Baxıtlı bolıń. Muhtaram.